Landspítalanum hefur verið stefnt til greiðslu miska og skaðabóta vegna alvarlegra læknamistaka á fæðingardeild spítalans árið 2015. Nýfætt barn lést og hefur lögregla rannsakað málið í 3 ár án niðurstöðu. Ákvæði tengt legu Sundabrautar og breytt útfærsla veggjalda er meðal ástæðna þess að ríkið og sveitarfélögin á höfuðborgarsvæðinu hafa ekki enn undirritað samkomulag samgöngumál. Hagfræðiprófessor segir að það verði að vera skýrt hvort ríkið grípi inn í ef Icelandair lendir í vandræðum. Forstjóri félagsins segir þetta ógætilegt tal og staða félagsins sé sterk. Það þarf að binda enda á manndrápin á Filippseyjum, segir móðir tvítugs manns sem að lögregla myrti. Hópur Filippseyinga er hingað kominn til að vekja athygli á stöðu mannréttinda þar í landi. Justin Trudeau, forsætisráðherra Kanada, hefur beðist afsökunar á kynþáttafordómum eftir að gamlar ljósmyndir og myndbönd af honum með svartmálað andlit voru birt. Gott kvöld. Hjón sem misstu barn sitt vegna læknamistaka á fæðingardeild Landspítalans fyrir tæpum 5 árum hafa stefnt spítalanum og íslenska ríkinu til greiðslu miska og skaðabóta. Stefnan var birt ríkislögmanni í gærmorgun. Lögreglan er enn að rannsaka málið. Sigríður Eyrún Friðriksdóttir og Karl Olgeirsson eignuðust son sinn Nóa Hrafn á fæðingardeild Landspítalans í janúar 2015. Hann varð fyrir heilaskaða í fæðingunni og lést 5 dögum síðar. Þau lögðu fram kvörtun til landlæknis þá sumarið sem komst að þeirri niðurstöðu að ítrekkuð og alvarleg mistök starfsfólks spítalans hafi orðið til þess að barnið skaðaðist og lést. Landlæknir úrskurðaði meðal annars að vanræksla ljósmæðra og sérfræðilæknis hafi haft þessar afleiðingar og gegst spítalinn einnig við mistökum starfsfólksins. Haustið 2016 leituðu Sigríður og Karl til Láru Vaff Júlíusdóttur lögmanns sem sendi þá bótakröfu til ríkislögmanns og kærði málið til lögreglu. 5 starfsmenn spítalans hafa stöðu stakbornings í málinu. Nú, 3 árum síðar, er málið enn á borði lögreglunar og ríkislögmaður hefur ekki svarað efnislega þrátt fyrir ítrekkun í júní síðastliðnum. Í gærmorgun var ríkislögmanni birt stefna á hendur Landspítalanum greiðslu skaða og miskabóta vegna dauða barnsins. Krafist er hárra bóta, en þau Sigríður og Karl eru bæði skemmtikraftar og gátu ekki unnið í langan tíma eftir áfallið. Kostnaður vegna sálfræðiþjónustu og ýmiss annars er einnig tekinn inn í reikningin. Stefnan er byggð á niðurstöðum úttektar landlæknis og Landspítalans sjálfs, þjáningum hjónanna og fjölskyldna þeirra. Landspítalanum kunnugt stefnuna en vísar á ríkislögmann. Málið verður þingfest í Héraðsdómi Reykjavíkur á þriðjudag. Seðlabankastjóri hefur áhyggjur af því að hagvöxtur verði minni en spáð hefur verið. Hagfræðiprófessor segir að ekki sé hægt að leggja þjóðarbúið undir að Icelandair fái bætur frá Boeing vegna kyrrsetningar Max-vélanna. Seðlabankastjóri og Gylfi Sóega, hagfræðiprófessor og nefndarmaður í peningastefnunefnd Seðlabankans, komu á fund efnahags- og viðskiptanefndar Alþingis í morgun. Við erum að spá tiltölulega vægum samdrætti á þessu ári og síðan er hagkerfið fara aftur að taka við sér. Og það er helst sem ég hef áhyggjur af að þessi og gott þessi verið satt. Það verði einhver óróleiki og erlendi mörkuðum eða niðursveifla þar eða þá ferði þá sem þið hefnist ekki í rauninni að rétta kútnum, rátt að við höfum búist við. Gylfi benti á vanda ferðaþjónustunar og taldi líklegt að einhver ferðaþjónustufyrirtæki yrði gjaldþróta í vetur. Þá þyrfti þingheimur að fylgjast sérstaklega vel með Icelandair. Það er erfitt að ímynda sér afleiðingar þess ef að það myndir heila hætta rekstri. Fyrirtæki er ekki með tapi ársfjórðung eftir ársfjórðung þá saxast á eigið fé. Eigið fé Icelandair Group hefur lækkað úr tæpum 592 milljónum dollara eða rúmum 73 milljörðum króna í árslok 2017 í 431 milljón dollara eða rúma 43 milljarða króna við lok annars ársfjórðungs þessa árs. Icelandair tapaði næstum 11 milljörðum króna á fyrri helmingi þessa árs. Tap félagsins á sama tíma í fyrra var rúmir 6 milljarðar. Félagið telur að heildartjón vegna kyrrsetningar vélanna verði 17 milljarðar króna og ætlar að krefjast þess að Boeing bæti það allt. Það eru þetta furðulegt ástand og hafa allt samfélagið að bíða til því hvort Boeing borgi bætur. Ef við gera það ekki eða tekur 10 ára að fá bætunar út úr þeim,
hvað gerist með þetta félag og hvað gerist það með ferðaþjónustu útflutning lífskjör hérna. Það þarf að vera skýrt hvort ríkið grípur inn í ef Icelandair lendir í hremmingum að mati Gylfa. Vantarlega þurfum að setja einhver dramma svo kerfislega mikilvæg fyrirtæki. Ef fyrirtæki við erum opinbera stuðning, hver eru skilyrðin, þannig að alla reglurnar séu fyrirfram ákveðnar. Það sé ekki verið að redda hlutunum frá degi til dags. Eins og var gert með hitt félagið, WOW. Bogi Níls Bogason, forstjóri Icelandair, segir í samtali við fréttastofu að ummæli Gylfa hafi verið frekar ógætileg af manni í hans stöðu. Félagið sé vel í stakk búið til að takast á við krefjandi aðstæður. Ákvæði tengt legu Sundabrautar, útfærsla veggjalda og samræming við samgöngu áætlun eru helstu ástæður þess að enn hefur ekki verið gengið frá samkomulagi milli ríkisins og sveitarfélaganna á höfuðborgarsvæðinu uppbyggingu í samgöngumálum. Fyrir 10 dögum kynnti Sigurður Ingi Jóhannsson samgönguráðherra drög að samkomulagi fyrir kjörnum fulltrúum sveitarfélaganna á höfuðborgarsvæðinu og stjórnar þingmönnum í kjölfar þess. Stefnt var að því að undirrita samkomulagið í framhaldinu en það hefur ekki enn verið gert. Í samkomulaginu gert ráð fyrir að 120 miljörðum króna verði varið til vegamála á höfuðborgarsvæðinu á næstu 15 árum. Undanfarna 10 daga hefur samgönguráðherra unnið að breytingum og drögunum og fengu bæjarstjórar á höfuðborgarsvæðinu og borgarstjóri drögin í hendurnar í gærkvöld og í dag. Gunnar Einarsson bæjarstjóri í Garðabæ sagði við fréttastofu í morgun að ekki kæmi til greina að skrifa undir þau því í þeim væru setningar sem hann hafi ekki umboð til að skrifa undir. Hann situr í stýrihópi sveitarfélaganna sem hittist í dag til að fara yfir nýju drögin. Fréttastofa hefur marg ítreka reynt að ná í þá sem sitja í stýrihópnum sem og samgönguráðherra í dag án árangurs. Samkvæmt heimildum fréttastofu hefur stýrihópurinn setið á fundi í dag með ráðherranefndinni sem fer með málið en í henni eiga sæti Sigurður Ingi, Bjarni Benediktsson fjármálaráðherra og Katrín Jakobsdóttir forsætisráðherra. Vilhjálmur Árnason, fulltrúi sjálfstæðisflokksins í umhverfis- og samgöngunefnd Alþingis, sagði samtali við fréttastofu í dag að inn í drögin hafi meðal annars verið bætt málsgrein tengingu við Sundabraut við Holtagarða. Ríkisstjórnin hefur lagt áherslu á að hefja framkvæmdir við Sundabraut á þessu kjörtímabili en deilur hafa verið milli ríkis og borgar legu Sundabrautar langa hríð. Í sumar kynnti samgönguráðherra skýrslu starfshóp þar sem 2 kostir voru taldir fýsilegastir. Annar þeirra svo kallaður lágbrúarkostur og sagðist ráðherra í framhaldinu vilja hefja undirbúning að framkvæmdinni en tenging hennar við Holtagarða. Samkvæmt heimildum fréttastofu var einnig gerð breyting á samkomulagsdrögunum varðandi útfærslu veggjalda. Þá vildu stjórnarflokkarnir fella samkomulagið betur að samgönguáætlun sem Alþingi inni eftir. Miklir vatnavextir eru á Suðvestur og Vesturlandi. Vegir fóru í sundur í Svínadal og koma þurfti ferðamönnum til bjargar. Laxá í Kjós var óvenju vatnslítil í júní þegar ekki hafði fallið rigningardropi vikum saman. Áin er nú ger ólík og flæðir vel yfir bakka sína. Enn stundu laxveið í ánni, en í dag hafa veiðimenn þurft að fara gætilega vegna vatnsflaumsins. Ekki þykir ráðlegt að vaða ár við þessi skilyrði. Veiðimönnum er ráðlegt að halda sig vel upp á bökkum. Þá hefur vatnsægin valdið vandræðum því 3 ferðamenn sem voru á leið Svínadal í Leirársveit urðu innlyksa þegar vegir fóru þar í sundur. Bændur þar segja ár orðnar að beljandi stórfljótum og brúnar að lit, túnsjórðin forarblaut. Brúin yfir Súlá varð ófær þar sem vatnsflaumurinn gróf undan veginum við brúna. Hér sagðum við að ferðamenn hefðu orðið innlyksa í Svínadal en þau urðu raunar innlyksa í Laugavatnsdal sem er ekki langt frá Svignarskarði í Borgarfirði, Langavatnsdal fyrir gifu. Í Langavatnsdal fór vegurinn í sundur á 2 stöðum í dag. Vegurinn í Svínadal fór í sundur af völdum vatnsægans. Það er búið að laga hann. Og Hrafn, þú varðið við miklu vatnsveðri í gær og appelsínugul viðvörun og hvað veit. Og þetta gekk eftir? Gekk svona nokkuð vel eftir, já. Hvernig er útlitið núna? Það er há enn eftir að falla mikil úrkoma núna næsta sólarhringin og svona kannski samt dregur aðeins úr ákafunum á norðvestur hluta landsins í kvöld og nótt en eiks og aftur á morgun en úrkoman mun aukast hér suðvestan til núna í kvöld og nótt og í fyrramálið eins og sem á kortinu þá eru appelsínugular viðvaranir í gildi og verður það allan daginn á morgun og seinni partina þá svona fyrir að draga úr úrkominni suðvestan til en eikst norðvestan til en þetta er heilmikil úrkoma eftir.
Þannig að það er að gera að fylgjast með. Já, takk fyrir það. Já. Við ætlum til útlanda. Já. Eða raunar tengt útlöndum því að sendininn frá Filippseyjum kominn til Íslands til að vekja athygli á stöðu mannréttindamála í heimalandinu. Þar á meðal móðir tvítugs manns sem lögreglan myrti fyrir rúmum tveimur árum. Fólkið hér sem sendinefnd kirkjulegra samtaka sem kallar eftir réttlæti á Filippseyjum. Þau funduðu í dag með Rósu Björk Brynjólfsdóttur, þingmanni VG í utanríkismálanefnd Alþingis. Ályktun Íslands úttekt á mannréttindamálum sem var samþykkt í mannréttindaráði Sameinuðu þjóðanna í sumar vakti hörð viðbrögð ráðamanna á Filippseyjum. And we are here because we are appreciative and we are extending our gratitude to the Iceland government and also to bring the life story, the real life story of the victims of human rights violations in the Philippines and also to make known to the Filipinos around here in Iceland what really is happening to us in the country. Sjálfur segist Aflón vera skotmark stjórnvalda eftir að hafa aðstoðað minnihlutahóp sem taldi sig verða fyrir mismunun. Hann segir að eftir það hafi hann og kirkjan hans verið bendluð við vopnaða uppreisnarhópa. In the Philippines there has been a pattern. If you are already branded to be in the left or communist or terrorist or a rebel, then later on you will be found dead somewhere. Aflón var á ferðalagi í Evrópu í sumar og ætlaði að snúa aftur heim 8. ágúst en hætti við því honum var ráðlagt að gera það ekki. On that very day, three policemen barged into the cathedral compound, my cathedral compound, and were looking for me and my whereabouts. Hópurinn fer meðal annars á fund utanríkisráðherra og biskups Íslands áður en hann stendur fyrir opnu málþingi í Neskirkju á laugardag. Sonur Marissu Lazaro var tvítugur þegar lögregla myrti hann á Filippseyjum í ágúst 2017. Punta ako dito para maghumingi ng apela o magpasalamat din sa Iceland sa pagboto nila ng yes. Tsaka ang war on drugs po nila ay hindi totoong war on drugs. Ang aking anak po ay hindi gumagamit ng drugs pero inakusahan nilang drug addict para lang ma-meet nila yung kota nila. Ang hiling ko sana po matigil na po yung patayan sa amin kasi sa Pilipinas hanggang ngayon po ay patuloy pa rin nangyayari ang patayan at maraming biktima ang mga inosenteng tao at mga kabataan po. Mikil uppbygging á fyrirhuguðum svokölluðum vastígsreit á mótum Laugavegar og Vastígs í miðborg Reykjavíkur. Gömul hús víkja fyrir alltaf 4000 fermetra nýbyggingum og önnur hús fá andlitslyftingu. Mikið hefur verið byggt á og í kringum Laugaveg undanfarin ár. Byggt hefur verið upp á svæðum eins og Brynjureit, Hljómalindareit og Frakkastígsreit. Næsta stóra uppbyggingarverkefni af þessum toga og jafnframt að síðasta verið hér á horni Laugavegs og Vastígs. Ef allt gengur eftir, verða framkvæmdir komnar fullt mitt næsta ár. Borgarráð hefur samþykkt að auglýsa deiliskipulag fyrir reitinn sem gerir ráð fyrir umtalsverðu byggingamagni fyrir íbúðir, gistirými og aðra þjónustu. 4000 fermetrar verða byggðir ofanjarðar og 600 fermetrar verða endurgerðir í þeim byggingum sem eftir standa. Zeppelin arkitektar hanna Vastígsreitinn. Húsin sem standa við Laugaveg fá andlitslyftingu og verða hönnuð þannig að þau falli að götumyndinni. Húsið við Laugaveg 33 sem friðað verður gert upp í samræmi við upprunalega gerð. Þar verður gististarfsemi og þjónusta á jarðhæð. Byggingarna við Laugaveg 35 og 37 verða einnig endurgerðar og einni hæð bætt á hvort hús, auk þess sem timburhúsið verður lengt til austurs. Mest bætist við Vastígsmegin. Vastígur 4 verður rifin, en það húsnæði eyðilagðist í eldsvoða fyrir áratug. Þar verða 10-12 íbúðir, 3 hæðir auk bílakjallara og risæðar með svokölluðu mannsartaki. Laugavegur 33A víkur einnig fyrir nýbyggingum. Í portinu fyrir aftan umræddar byggingar stendur einnig mikið til. Það á að flytja þetta hús, drauða hús hérna sem áður fyrir stór fremst í götunni, en var síðan fært hérna aftur fyrir þegar nýja húsið Laugavegur 37 var byggt. Síðan er þarna steinhús sem á að rífa og svo hérna megin munum við þá laga allt saman til og hérna verða líka byggð 3 hæða hús auk hérna mansardhæðar og þar verða líka hérna hótelíbúðir. Þetta hús Laugavegur 33B verður gert upp og tengt við Laugaveg 33 með litlum glerbyggingum. Húsið sérstakt fyrir þær sakir að þakið steinsteypt. Í þessum húsum verður hótelstarfsemi en gert ráð fyrir alltaf 56 gistiíbúðum á svæðinu. Orri býst við að framkvæmdirnar verði mikið lyftistöng fyrir svæðið. Já, það verður mjög mikið breyting og til batnaðar. Ég held að það hljóta allir að vera sammála um það.
og þetta verður allt miklu snyrtilegra og vonandi verður meira og betra mannlíf sem tengist þessu. Við fáum tvö ný torg, eða lítil torg, og það verður ábyggulega eitthvað skemmtilega sem gerist í kringu þau. Enn á eftir að samþykja deiliskipulagið, en Orri vonast til að framkvæmdir geti hafið snemma næsta sumar. Þrír menn sem sátu 105 daga í varðhaldi árið 1976 grunaður að vera viðraunir hvarf Geirfinns Einarssonar telja ekki réttlætanlegt að ríkið greiði Erlu Bolladóttur bætur fyrir þátt hennar í Guðmundar og Geirfinnsmálunum. Þremenningarnir sem stundum eru nefndir klúbbmenn eru Einar Bollason, bróðir Erlu, Magnús Leópoldsson og Valdimar Olsen. Þeir telja að sýkna verði Erlu með dómi áður en að hún fái bætur. Lögmaður þeirra skrifa þetta í bréfi til Katrínar Jakobsdóttur. Forsætisráðherra Ítali umfjöllun er þetta á rúv.is. Boris Johnson, forsætisráðherra Bretlands, hefur 12 daga til þess að leggja fram drög að nýjum samningjum fyrirhugaða útgöngu Breta úr Evrópusambandinu. Þetta hefur forsætisráðherra Finnlands sagt og hann er jafnframt formaður ráðherraráðs ESB. Antti Rinne, forsætisráðherra Finnlands og Emmanuel Macron, Frakklandsforseti, áttu fundi í París þar sem Brexit var á góma. Molempien silmissä näyttäytyy Britanniassa hyvin epäselvältä ja epämääräiseltä ja tästä syystä todettiin molemmat, että nyt on aika, jos sellaisia esityksiä on olemassa Britanniassa Boris Johnsonilla, niin tuoda ne esille kirjallisessa muodossa tämän kuun loppuun, siis syyskuun loppuun mennessä. Talsmaður bresku ríkisstjórnarinnar segir að ekki verið tekið mark á þessari kröfu Macrons og Rinne. Tímamörkin sem þeir hafi sett séu tilbúningur. Boris Johnson fer á fund leiðtoga ESB-ríkina 17. oktober og þarf samþykki þeirra fyrir því sem hann leggur á borð. Johnson hefur sagt að mikill árangur hafi náðst í viðræðum við ESB Brexit síðustu daga. Leiðtogar Evrópusambandsins eru ekki alveg á sama máli. Forsætisráðherra Luxemborgar sagði engar raunhæfar tillögur hafa komið á borð og Jean-Claude Juncker, forseti framkvæmdastjórnar ESB, segir Breta við það að brenna á tíma. Ólöf, var fleiri tíðindi í Brexit-málum í dag? Já, hæstiréttur Bretlands lauk í dag fyrirtöku á máli gegn ákvörðun Boris Johnson að gera hlé á störfum þingsins til 14. oktober og Brenda Hale, forseti hæstaréttar, sagði niðurstöðu að vænta snemma í næstu viku. Þinghléði var mjög umdeilt á meðal þingmanna og fari svo að það teljist ólögmætt og vilja margir að þingstur hefjist aftur sem fyrst. En Boris Johnson gaf það í skyn í dag að þó svo að úrskurðunin verði ekki honum í hag, ætla hann ekkit endilega að kalla þingi aftur saman, heldur bara boða aftur þinghlé. En þessi úrskurður hæstaréttar, hann segir ekkit næstu skref í Brexit-málum í sjálfu sér. Nei, og forseti hæstaréttar tók það sérstaklega fram að þetta væri alls ekki tengt Brexit. Þannig að það í raun bara óbreytt staða í þeim málum og eini samningurinn sem að Evrópusambandið hefur samþykkt sá sem að Theresa May lagði fram og breska þingið hafnaði honum þrisvar meira sjá. Og fyrirhugaður útgöngudagur er ennþá 31. oktober og það er enn bara mjög óljóst hvernig útgöngunni verður háttað. Já, takk fyrir það. Stoppfundur svo kallaðs samstarfsvettvangs loftslagsmál og grænar lausnir var haldin í dag. Fulltrúar atvinnulífsins, menntastofnana og hins opinbera standað honum. Forstöðumaður vettvangsins segir að taka þurfi hressilega til í hendinni í loftslagsmálum á næstunni. Mikil ánægja var hjá öllum sem tóku til máls á stoppfundunum í dag. Forsætisráðherra sagði til dæmis að það væri frábært að íslenskt atvinnulíf væri að koma saman og hlusta á vísindin. Framkvæmdastjóri samtaka atvinnulífsins að það loftslagsmál var ekki bara eitthvað mál sem þyrfti að sinna, heldur væri það eitt af aðalmálunum. Við höfum skiptið sér upp í svona þrjá meginkafla. Fyrsta er að vera leiða samstarf atvinnulífs og stjórnvalda í þeim loftslagsaðgerðum sem að þarf að halda áfram og taka hressilega til hendinni núna á næstunni. Og þar getur atvinnulífið virkilega tekið til hendinni, til dæmis í orkuskiptum í samgöngum og víðar þar sem atvinnulífið leikur stórt hlutverk. Þá eða markasetja og kynna þær grænu lausnir sem Ísland hafi upp á að bjóða, en fjöldi íslenskra fyrirtækja hefur þegar tekið að sér verkefni víða heim sem byggjast á þekkingu á sjálfbærum lausnum hér. Og þá á vettvangurinn að styðja almennt við orðspor Íslands í loftslagsmálum og vonar ekkert að hægt verði til dæmis að sína erlendum gestum á einum stað í Reykjavík hvað verið sig að gera. Mikil aðsókn sé í slíkt hús í Kaupmannahöfn.
Það eru fjögur ráðuneyti, það eru ýmis samtök úr atvinnulífinu, það eru fyrirtæki, það eru háskólar og fræðastofnanir, þannig að þetta er mjög breiður hópur sem gefur vettvanginum mikinn styrk, en setur líka mikla pressu á að fara að skila árangri. Justin Trudeau, forsætisráðherra Kanada, hefur verið harðlega gagnrýndur eftir að gamlar myndir og myndbönd birtust af honum með svartmálað andlit. Trudeau baðst í gerkvöld afsökunar á að hafa málað sig svartan í framan og grímuball í grunnskóla þar sem hann var kennari árið 2001 og að hafa gert slíkt hið sama á hæfileikakeppni í menntaskóla. Forsætisráðherrann fékk að heyra það á kanadíska þinginu í dag og var sagður gera lítið úr baráttu minnihlutahópa með athæfi sínum. The fact of the matter is that I've always, and you'll know this, been more enthusiastic about costumes than is sometimes appropriate. These are the situations that I regret deeply. Is it the only two, or there are more? These are the situations I regret deeply. Einar, Kastljós kvöldsins. Já, þeir koma til mín Björn Halldórsson, framkvæmdastjóri Sorpu og Birkir Jón Jónsson, stjórnarformaður Sorpu. Við ætlum að spyrja það út í það. Þetta mál sem hefur verið til umfjöllunar að undanförnu, það kom á daginn að það vantaði 1,5 milljarð tæpan inn í fjárfestingar áætlanir fyrirtækisins vegna gas- og jarðgerðarstöðar og stækkunar móttökustöðar í Gufunesi og maður velti fyrir sér hvernig getur þetta gerst og af hverju vissi stjórnin ekki eða af hverju komst hún ekki að þessu þegar að hafa eftirlit með rekstri fyrirtækisins. Já, takk fyrir það. Og það er Kristjana Arnarsdóttir sem er með íþróttafréttirnar í kvöld. Jón Þór Hauksson, þjálfari kvennalandsliðsins í fótbolta, kynnti í dag landsliðshópinn fyrir næstu tvö verkefni. Ísland spilar vináttuleik við stórlið Frakklands, áður en liðið mætir Lettlandi í undankeppni EM. Riðlakeppnin í Evrópudeildinni í fótbolta hófst í dag og eitt stærsta mótið á Evrópumótaröðu karla í golfi, PGA meistaramótið, hófst á Englandi. Norðuríðin Rory McIlroy lendi í basli á fyrsta hring. Helstu atriði fréttanna. Landspítalanum hefur verið stefnt til greiðslu miska og skaðabóta vegna alvarlegra læknamistaka á fæðingardeild spítalans 2015. Nýfætt barn lést og hefur lögregla rannsakað málið í 3 án niðurstöðu. Ákvæði tengt legu Sundabrautar og breytt útfærsla veggjalda er meðal ástæðna þess að ríkið og sveitarfélögin á höfuðborgarsvæðinu hafa enn ekki undirritað samkomulag samgöngumál. Hagfræðiprófessor segir að það verða að vera skýrt hvort ríkið grípi inn í ef Icelandair lendir í vandræðum. Forstjóri félagsins segir þetta ógætilegt tal og staða félagsins sé sterk. Það þarf að binda enda á drápin á Filippseyjum, segir móðir tvítugs manns sem að lögregla myrti. Hópur Filippseyinga er hingað kominn til þess að vekja athygli á stöðu mannréttinda þar í landi. Þessum fréttatíma er að ljúka. Næstu fréttir verða í sjónvarpi útvarpi klukkan 10 í kvöld. Vefurinn rúf er alltaf .is, er alltaf uppfærður allan sólarhringinn og við minnum einnig á að það er hægt að horfa á þennan fréttatíma og raunar fjölmargt annað í rúf appinu eða rúf spilaranum. Verðið sæl.